Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Soy Guido Fleitas. Bienvenidos a mi canal, a la clase de guaraní. No se olviden de suscribirse, darle me gusta y dejar sus comentarios. Entonces, empecemos. Lectura básica número 7. Tenemos como texto Imemby omano, su hijo falleció. Ña Pabla ojepy'apyeterei Álvarore. Péicha niko héra imemby, mitãrusu ikatupyry ha iviruhetáva rehegua. Álvaro niko ohayhu mitãkuña mboriahumíme, mitãkuña iporãrekóva rehegua. Ko mitãkuñáme avei ohayhu mitãkuimba'e hekovaíva, upévare ña Pabla opyta ojepy'apy oikuaágui Leoncio ava aña rehegua. Upévare ndaikatúi jepi oke pyharekue ña Pabla. Peteĩ árapente Álvaro ndaikatuvéima oheja oiko ha'eño imborayhujára, upévare oho Isaura rendápe ha oho hikuái mombyry. Oikuaágui péicha ojehuha Leoncio opyvoi inambíre ha osẽ omuña chupekuéra. Heta oheka rire chupekuéra ñúre ojuhu ha upepete ojuka Álvarope. Ña Pabla opyta osapukái ha'eñorei. Ñaikũmbyve hag̃ua. Ña Pabla ha'e Álvaro sy. Álvaro ha'e ña Pabla memby. Álvaro ha ña Pabla oñoanáma. Ña Pabla opyta ha'eñorei. Álvaro ohayhu Isaurape. Isaura ohayhu Álvarope. Isaura ha'e Álvaro kichiha. Álvaro ha'e Isaura kichiha. Isaura ha Álvaro ojohayhu. Ha'ekuéra oho mombyry, Leoncio opyta ipochy. Para saber más, entonces tenemos algunas palabras que tal vez no sean muy, muy conocidas. En este caso sería la de oñoanama, son familia, son familia. Y también la que sería kichija, kichija, que sería novio, novia, enamorado o enamorada, que se utiliza en ambos casos, para el hombre y para la mujer. Es un vocabulario sin género. Tenemos también algunas preguntas para poder aprender un poquitito más en cuanto al texto leído en guaraní. Máva ndive oho mombyry Isaura? Isaura oho mombyry Álvaro ndive. Mba'érepa oho mombyry hikuái? Oho mombyry hikuái ikatu hag̃ua ojoayhu. Mba'ére ndaikatúi ojoayhu hikuái? Hikuái ndaikatúi ojoayhu karai Leoncio-gui. Ha mba'érepa upéicha ojehu? Upéicha ojehu Leoncio ohayhúgui avei Isaura-pe. Mávapa Leoncio? Leoncio ha'e karai ipokatúva rehegua ohayhúva Isaura-pe. Entonces, tenemos que recordar que la partícula pa que tenemos acá, como por ejemplo en la palabra mba'érepa, nos indica que la oración es una interrogación, que la oración es interrogativa. Y acá tenemos otro, también pa. Ha mba'érepa upéicha ojehu, la partícula pa hace que la oración sea interrogativa. Isaurapa ohayhu Leoncio-pe? Nahániri, ha'e ohayhu Álvaro-pe. Moõpa oho Álvaro ha Isaura? Ha'ekuéra oho mombyry ñúre. Mávapa ña Pabla? Ña Pabla ha'e Álvaro sy. Mba'érepa ojepy'apy ña Pabla? Ña Pabla ojepy'apy Álvarore, oikuaágui Leoncio avei ohayhuha Isaurape. Ñamoambue haipyre. Cambiemos el texto. Son solamente oraciones para poder hacer ejercicio, ¿verdad? Hacer pequeños, pequeños ejercicios y así aprender un poco más. Leoncio oho omba'apo. Isaura ogueroja manduvi. Isaura ha Leoncio ojoayhu. Ipochy Álvaro. Omba'apomeme Leoncio. Isaura omokã iñakãrague. Isaura ha Álvaro omenda. Álvaro ra'y iporãiterei. Leoncio avei ita'ýra mbohapy. Entonces, hasta aquí llegó nuestra clase de lectura básica en guaraní. Aguyje pehechahaguére tembiapo.